Merhaba arkadaşlar. Bugün size Elsa'nın kuş yemesini yapacağız. Hadi bakalım. Hadi göster bakalım bize Beste, nasıl bir şey o? Çok güzel bir şeye benziyor. Açalım evet paketi. İçinden ne çıkacak acaba? Böyle yapmak için. Bir saniye bakalım. Gösterir misin bize? Bakın. Evet. Böyle yapmak için. Bu içinde yapışkanlar var. Evet, onları tek tek kenara koy. İçerisindekileri dök bakalım Beste, neler var orada? Tamam. Bir de bunlar var. Hı hı. O. Sen böyle bir şey daha önce görmüş müydün, Elsa'nın kuş yuvası? Böyle. Nerede görmüştün? Markette. Yok, YouTube'da hiç gördün mü böyle bir video? Ben hiç görmedim, hiç rastlamadım böylesine. Bak burada da var. Bu da bu yemek yiyeceğimi biliyorum. Bakalım şimdi. Bu da varsa Hı hı. Başka neler çıktı içerisinden bakalım. Hı. Evet. sonra bunlar çıktı. Sonra da bu çıktı. Evet, çok değişik bir şeye benziyor gerçekten. Ben de çok merak ediyorum. Yaptıktan sonra nasıl bir şey Yapacağız. olacak. Tamam. Bunu koyalım. Hadi şimdi başlayalım. Yatalım mı bunu? Nasıl? Onu yatalım mı baba? Ama bu tutkal. Bu en sona. Tamam. İçerisine bir adet tutkal çıktı. Çok kutkal. Kutkal diyorum hep. Tutkal değil, tutkal. Kutkal. Anlamda elbisesini parlatalım. Başka neyi parlatabiliriz? Yeter bence, o kadar çok olmaz. Evet. Kar tanelerini parlatabilirsiniz aslında, değil mi? Onlar da parlıyor. Evet, doğru diyor. Gel, annen doğru söylüyor bak. Kar tanelerini ondan beraber parlatabilirsin. Çok fazla bastırmamam, beste düşebilir oradan. Evet. Şimdi diğerini yap. Yukarıdakine. Hep aktı beste. Bak neresi? Ama ne kadar sıktın onu kızım bak. Tamam yeter beste, kapatabilirsin onu. Evet bak. Çünkü üzerindeki elbiseler böyle parlıyor, çok güzel. Tamam, bırak bırak.
Arkaya tutsun. Aa. Wow. Oradan dur. Bak simli. Ama bunları yapmadık daha. Ne kadar Bunları yapmadık biraz böyle oynat da ama. parıltıları gülelim. Tamam. Evimizi. Bak besle bak. Baba evimizi ver ama. Tamam gel şimdi arkadaşlara göster bunu. Bitti. Dur şunu da takalım. Bunları da. Hadi karşıya geç de göster Tamam. Beste. Onu sonra takacaksın tamam mı? Hadi al karşıya geç de Onu sonra göster yapacaksın. hadi. Gel arkadaşlara göster nasıl bir kuş yuvası oldu diye. Arkadaşlar. Karşıya geç. Böyle elinde tut onu şimdi. Arkadaşlara böyle göster. Bakın. Kameraya doğru tutar mısın? Güzel. Kameraya doğru tut kızım. Öteki tarafını, ön tarafını kameraya tutar mısın? Seni de merak ettim. Yaman üzerinde değil. Güzel oldu mu Beste? Hadi göster. Evet arkadaşlar kuş yuvamız bitti de. Elsa kuş yuvası. Erkek babasımız. Evet. Kanalıma bekliyorum. Kanalıma Söyle hadi hoşça kalın de. Hoşça kalın. Kameraya bakarak ama. El salla. Hoşça kalın. El salla.